Ukwenzela into yoba abantu abephuma kulamanzi bayazi into ebezokwenziwa apha babekuzokwenzwani apha kubo noba sebedibana nabantu abanyelisayo bakwazi ukuphendula. Haleluya. Le nto kule nkonzo sifunda iBhayibhile uba abantu bangalahlekwa yingqondo xa bedibana nabantu abaphuma kule ndawo baze bakreka. Haleluya. Ngoko ke sokucacisa nje ukuba sizokwenzani ngencwadi yendumiso 1:24 verse 4. 1124 124. Yeah. 124. Yeah, 124. Incwadi yendumiso zikaDavide abazalwane. Chapter 124 verse 4. Ange esintshwilisele amanzi. Yes. Wadlula phezu komphefumulo wethu umsinga. Ange sintshwilisele amanzi. Wadlula phezu kwethu umsinga. uDavid oshoyo wayena xa umuntu esuka ngaphesheya apho engazi khona ngoThixo xa ezokwaziswa uThixo kufuneka antshiliselwe amanzi phezu kwempepha umsinga azokwazi bathini asindiswe nobungqina bokokuba unobudlelwane ngoku nabani noThixo. Ange edlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukumeleyo. Amanzi adlule phezu komphefumulo akhukumeleyo. Zonke imposo zigqithela lo manzi. Haleluya. Amen. Incwadi yesibini incwadi Makholose 12 2 verse 12. Kolose 2 verse 12. Ibambe mzalwane oyifumeneyo. iBhayibhile lapho kuwe Nkosi. 2 verse 12 Makholose. Yamkilane ubaba lo yamkila. Oh ifumane. Chapter 2 verse 12. verse 12. Uthi ke uverse 12. Ingcwatshwe naye elubhaptizweni. Enathini kuye navuswa nokuvuswa naye. Njengoba nizobhaptizwa ningcwatshwe noKristu elubhaptizweni nivuswa kunye naye. Zonke ngoku iziphoso zenu zishiyeka kula manzi asizukuphuma nazo zizawushiyeka apho azocinga enye into ngoku ngaphandle kabani kukaKristu. Amen. Ngoba ungcwatshwe naye elubhaptizweni xa kuzongcwatshwa
umzimba omdala uvuke umzimba omtsha. Xa kusithiwa nizalwa ngokutsha uthetha uba uzongena kula manzi ungcwatywe lo mdala umzimba wambeswe omtsha umzimba. Enathini kuye navuswa nokuvuswa naye. Ke kuvuswa umuntu okuye hayi ongekho kuye. Uba uze nje ngoba uzozekekiwe uzophuma njalo zikulandela into zakho sengaba uze ungakholwa. Ngathi abakholwa 3 verse 5. Kolose 3 verse 5. Yeah. Uthi yena ubhisani ngoko amalungu enu asemhlabeni umbulo ukungcola ukuthabatheka okuhlazisayo. Uyafundiswa zonke into obuhamba ufundula kuzo ziyabhubha ngoku. Uthini ke kubhubhisa kuba yonke laa nto ubuyenza ngelaa xesha uzawusayikhumbula ngoku ngoba ngoku uyakholwa. Ungezinye into zamahlazo enkozweni zihlaze ngenxa yakho. Yonke into obuyenza phaa funeka ishiyeke apho. Ulwimi, umbulo, yonke into ukungcola, yonke into obuyenza phaa ungaphakade ishiyeka apho. Ungahambi nayo. Yiyo laa nto ukuthi kwaXhosa bafuna esuthile phambi kwethini. Sambeni ngakhona